Lɛr in ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ko̱r dan tuɔk rɛy wec kä Sudan. Wäni jɛn kɛ mi wëë kɛ wä nhiam ɛn tämɛ, cikɛ mi guic yɛn ɛmɔ. Ala kɛ gua̱a̱th cɛ dan ca guic ɣöö dɔ̱ŋ dee ko̱r dee rɔɔdɛ ka̱a̱p cuɔ̱ŋ cɛ ŋuɔ̱t thilɛ ko̱r mi kɛp rɔɔdɛ cuɔ̱ŋ. Ɛn tämɛ kua nɛy ti ŋuan te kua la luɔc jɔk, lo go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee nɔmɔ dee guic kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn, dee ko̱r mi dee ka̱a̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋotdɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci rɔɔd ni gɛr kä tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Thilɛ kɛl. Ni kɛ gua̱th idan ni ca jɛ wec Al Bashir, kɛ kuëë ca lat kɛ run tɛ kɔn, cu ŋot bä ko̱r cɛ rɔɔdɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Ci mi guiɛn ɛmɛn jɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi ba lat nyɔk, ni ɣöö bi te ni ko̱r thi̱n, rɛy duël wal, ci tin kɔn cia guic ni ti ŋuan lo̱ŋ ca kɛ lat rɛy duël wal. Kɛ tɛmɛ, ɛn tɛ kua ni diaal jiök ɛ to, ɛn ni diaal jiɛn, ɛn raan a jiɛn, raan a jiɛn, ɛn raan a jiɛn kä Sudan, kɛ ɣöö ca go̱o̱r to bɛ tek riɛk mi bi tuɔɔk kä kɛ. A jɛn kui̱ yɛn lɛ guic a jiɛn ɛ diaal rɛy wi̱c kä Sudan wun a wi̱n ti go̱o̱r. Kɛ ɣöö kɛn diploma ni kiɛ ji̱ wi̱n diaal ɛ kɔn ti tek Western world cikɛ jiɛn. Cikɛ duel ɛ kɔn gui̱n kɛ waŋ kɛ duel kɛ lɛl kɛ ŋu ŋuani cikɛ jiɛk ci diaal ci wec ɛ jiɛk kɛɛliw. Tëë ti ŋuan lɔŋ ti go̱o̱r kɛ to ba la lɛt kɛ ɣöö cäŋ ni mëë kɛ gua̱th i̱ dan ɛ ca la to ba ceasefire ba la lɛt thilɛ ram mi ci go̱o̱r to derɛ mal mɔ derɛ jɛ nɔŋ. Ci riek kɛ tɔ kɛ rik ti di̱t ti go̱r ɣöö dee ka̱p cuɔ̱ŋ rɛy wi̱c kä Sudan kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ thilɛ mi ca ni ka̱p cuɔ̱ŋ thilɛ mi ca ni lat, ɛ jɛn ko̱r teni jɛn thi̱n ɛ kä ruaadɛ. Ɛ jɛn kuani diaal ɛ jiök to ɛn raan dee yi̱k jiɛn rɛy wi̱c kä Sudan a thil ram mi do̱r rɛy wi̱c kä Sudan kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ kɛ kui̱ ko̱r ɛmɔ bɛ rik ti ŋuan bɛ kɛ nööŋ. Bɛ buɔth bɛ nööŋ kä bɛ rɛw bɛ jɛ nööŋ kä bɛ lia̱a̱m di̱t bä bɛ jɛ nööŋ. Ce̱t mɛn cia ŋa̱c ɛ to thilɛ nɛy ti te rɛy duël wal nɛy ti ŋuan, kɛ rik teni kɛn thi̱n ɔni. Mɛn ca ku lat ca wä nɛnɛ ɛn i̱ diaal jiɛn. Ji̱n mi tëëkɛ gua̱a̱m dee riŋ thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jiɛn i̱. Tëëkɛ mi ca lar kä South Sudan, kä South Sudan tëëkɛ nɛy ti ŋuan lɔŋ ti rɛy wec kä Sudan. Ci kɛn wä nɛy thil nɛy plan kiɛ thilɛ nɛy duɔ̱ɔ̱m in nɛy diaal kä wä bi nɛy tin kɔn nɛy diaal kɔn tin te la ji̱ South Sudan in rɛy wec kä Sudan. Dee nɛy kɛ nööŋ rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛn wä thil nɛy plan thilɛ mi ca rial kɛ kui̱dɛ kumɛ. Kɛ kui̱ kɛ wa nɛy tɔ̱tɔ̱ ti la ji̱ South Sudan ti rɛy wec kä Sudan. Kɛ nɛy ti ŋuan lɔŋ ti ca dee luäŋ kɛ wä kɛn diaal dee kɛ luɔc kä South Sudan. Nɔmɔ jɛ lɛ dan ca lat ɛ nɛy tin ti la kua̱r rɛy wec kä South Sudan kä lɛ mɛ ruacɛ Salva Kiir Mayardit kɛn ram dan la lɛr la ka lat rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn lɛ dan di yɛ liŋ ɣöö to nɛy diaal jiɛn kɛ rɛy wec kä Sudan kɛ ko̱r dan ŋot. Kua wä kɛ mi wän yɛn kɛ mi wee nhiam kä ca na moc kɛ ni̱n cop kɛ diɔ̱k ni 72 hour kiɛ tha̱a̱ŋ ji̱n bar wi̱i̱ rɛw kä dee mal ɛmɔ dee jɛ la lɛt cɛ kɛn thil mal mi ca go̱r ba la lɛt. Ɛn nɛy tin kɔn ti la ji̱ Sudan ɛn nɛy tin kɔn in te ko̱r rɛy wec kä Sudan. Ɛ jɛn dan bia liŋ nɛy diaal ɛ wa jiɛn a rɛy wec kä Sudan kɛ ko̱r dan tuɔɔk thi̱n, bia tekɛ mal.